Sa headlines kan mga barata, 2 million pesos na reward na makakapagtukdo sa nagbadil kidati Municipal Councilor Rodel de Vinagracia, itataon ni Congressman El Rey Villafarte. Mga ataman nin ido sa gayon sa Camarines Sur na dain nakagakod o nakakulong, tatawan ng penalidad ang may saliri. Misis na taga-Kamaligan Camarines Sur, arestado sa drug buy bust operation sa Banuang Kanggainsa. Suyod Barangay Nihan, vaccination sa siyudad kang Naga, nagpapadagos. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Pinag-anunsyo na ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villapuerte sa paagi ng sarong radio interview ang pagtagama ng 2 milyones pesos na reward sa sisayba na makakataonin impormasyon sa mga suspek na buminadil ki dating Municipal Councilor Rodel de Vinagracia kang nakalis na aldaw na Sabado. Kasabay man kaini ang pagpapaabot ng pakikidumamay kan kongresista sa pamilya na binayaan kan dating Municipal Councilor na haloy man subot na taga-suporta sa saindang grupo. Talagang malungkot ang aking pakiramdam sa nangyari na yan. Hindi nga ako nakakapost sa Facebook. Opo. Sa aking reaksyon. Mag-offer kami ng 2 million reward dyan kung sino makakahuli dyan. Naka-raise po kami ng 2 million, nag-usap po kami. Ibalita nyo yan, sabihin ko yan kay PD Domingo, kung NBI dyan, tumulong, si IDG. Ang alam ko, merong witness dalawang nakamotor yan. So, dapat mahuli po yan at mahigit po yan. Padagos pa sa mga bareta, mga kalye sa Central Park Subdivision kung saan nangyari ang pambabadil ki dating Municipal Councilor Rodel de Vinagracia, planong pailawan. Ang detalles aramon to sa report ni Jerome Breeze. Plano mo niya na madagdaganin ilaw ang porsyon kan Central Park Subdivision asin CCTV camera sa tabang kan LGU Pili asin Provincial Government kan Camarines Sur. Kaso bagong aga, nagkaigwanin kay sa conference opisina ni Acting Mayor Francis Belen, kaibahan ang PNP asin mga homeowners sa association na member kan Central Park Subdivision, takaning mapag-ulayan ang security measures kan lugar. Yes po, actually, timing ta nakipag-set ng pag-audience sa kuya itong mga taga-Central Park homeowners officers. Yaon po baga subag. Sabi ko, ngunyan na lang na aldaw, tamaabot man si Chief, tangani kung may concern pa kamo regarding sa security dyan sa Central Park, ma-i-discuss na with our Chief. So kadako kami na pag-ulayan ng mga concern. Tama po itong sa pailaw, kami mga madiliklog talagang area at duman. Actually po, pagpapaasikaso mi na ito, kasi itong palang case kay Irish, nagdigdi na po si Kagawad Apis, ito ang chairman kang garo zone niya kaya itong lugar na to. Ang instruction ko sa iyo, libuton na nindo sa bilog na Central Park, bilangan nindo kung pirang ilaw ang ibubugtak ta. Pigahalat ba na sa ngunyan kan opisyal ang assessment kan barangay kun arin na lugar ang pwede nga madugagan in ilaw, takaning maasikaso tulos sa lalong madaling panahon. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta, may sadiri kan lote sa Barangay San Francisco, Ciudad Dignaga na kinamumugtokan kan lumang karsel kan Camarines Sur, sinuratan kang National Historical Commission. Ang detalles aramon to sa report ni Melvin Machado. Apot po niya ni City Councilor Jose Perez ang surat hali sa National Historical Commission para sa may sadiri kang lote niyaon sa Barangay San Francisco, Ciudad kang Naga. Digdi na mumugtak ang lubang edipisyo na dating prasuhan asin post office. Alagad na mimiligro magaba, huli kan pagdevelop kang lugar pagsasadiri na anin pribadong persona. Sa surat, inaabisuhan na may sadiri kang lote na punduhon ang anuman na paggaba urog na sa natatadang suanoy na edipisyo. Kasudma po, secure ako ng copy hali sa National Historical Commission na nag-a-advise po kay Attorney William Enrile, may sadiri po kay itong building sa kadaga duman sa may San Francisco na punduhon mo na po ang anuman na movement, construction movement or demolition duman po sa area, particularly ito pong natatadang duwang inaapod na stone building na allegedly dati po dahil itong presyuhan, as in that ito man compound dating
postal office, koreo, o minsan nga ni tambakan ng mga kuyan. Garo warehouse, ang apod kayan sa aduana baga, anong apod kayan? Custom. Ano? May nagkapirang pribadong grupo man sa siyudad ni Naga na nagmamakulog sa mga suanoy na edipisyo ang nagpasabuting pagkontra sa paggaba kang lumang istruktura sa nasabing pribadong lote na iyong subutan nakaabot sa opisina kang National Historical Commission. Idinagdag pa ni Consel Perez na ang mga heritage building ang simbolo kung saan nagikan ang sarong lugar kung kaya dapat ining pangatamanan. Ang sense of history. Saka ang preservation po kang mga landmarks, kabali po yan sa pag-preserve man kan sa tuyang pagka-Pilipino. Tapakti po yan kan sa tuyang istorya, saka simbolo po yan kan sa tuyang sense of pride. Mientras tanto, bukas man ang GNN TV 48 Naga sa reaksyon kamay sa diri kang lote, labit sa surat kang National Historical Commission. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, hinagadan man in development plan kang National Historical Commission ang may sadiri kan lote bago sinda tugutan na makapagpadagos kan sa ilang plano sa nasabing lote. Inabisuhan man sa buot kan commission ang may sadiri kan mga dapat gibuhon para maipadagos ang patrabaho na mayong binabalgar na ley. As in, pighurutan man po sindalugod na mag-submit ng development plan. Kung ano man ang development plan yan, dapat po nasa may approval po ang National Historical Commission on the context na ini po sarong heritage building or historical building. Pagkabisuan man po siya na kung ano mga dapat gibuhon, tangani po kung ano man ang plano niya, maipadagos susugpo sa ley. Sa pagbabalik kang news break, mga ido na yaon sa tinampo, dadakupon, may sadiri tatawan pa nin pinalidad sa banwaanin gayon sa Camarines Sur. Yan na sin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located
at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AAT Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, kampanya kontra mga butas na ido sa banwaanin gayon sa Camarines Sur, mas pinapakusog ang detalles aramon ta sa report ni Melvin Machado. Para madagdagan ang kaaraman ka mga opisyal kang 8 barangay sa banwaning gayon sa Camarines Sur na makakatuwang kang lokal na gobyerno sa kampanya kontra sa mga butas na ido. Sarong seminar ang pinag-atindiran ni Dangon yan Aldaw. Sinabi ni Engineer Alex Tongo, Municipal Agriculturist, nagkaigwanin pagbandilyo sa mga opisyal kang barangay sa Pinalidad na ipapataw sa mga may sadiri nin ido na yaon sa tinampo. Masumita rin listahan ang barangay kan mga residenteng may ataman na ido. Asin sa pag-inspection kang grupo, hahanapon ang sedang ataman kung dain nakagakod, butas asin yaon sa luwas. Digit natawan ng Pinalidad ang may sadiri asin kaipuhan mabayadan sa laog ng 5 aldaw. Obheto kang kampanyang ini kang lokal na gobyerno, iyon na matukduan ang mga residente sin paging responsabling may ataman nin ido o anuman na klase nin hayop. Yung may-ari, halimbawa, masamit ang barangay ng master lease. Halimbawa doon sa isang tao may 2 aso. Then after that, pupuntahan namin yung barangay. Pag nasubmit na yung mga barangay, pupuntahan namin yung tao. Hanapin namin kung nasaan ang dog niya. Kung wala yung dog niya sa kanyang lugar, mapipinalty siya ng base sa ordinance. First offense, 300 lang naman, 300. Second offense, 500. Third offense, 800. Problema lang subot ngunyan iyo ang dog pound para sa munisipyo, alagad igo naman kaini ang mga barangay. Pun kan magbandilyo ang mga barangay, nabawasan na subot ang nahihiling na ido niyaon sa tinampo. Ngayon sir, bawas-bawas na sir kasi nagsimula na kami mga 2 weeks na siguro. Reported namin na kahit dito kahit pag naglilipat kami sa ibang barangay, parang nag-uunti-unti na. Apar kang pagdakop sa mga ido, pinapapusog man kang LGU Gainza ang sedang pagbabakuna sa bilog na barangay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apuera kan peligro sa rabies na obserbaran man ni Engineer Alex Tongo, Municipal Agriculturist kan gayon sa Camarines Sur, na minsan nagkakausanin aksidente sa tinampo ang mga butas na ido. Nga sir, ang mostly nangyayari dito sa amin, yung mga road accident, yung kusang aso. Sa satuyang police report, arestado ang 49 anyos na misis na residente kan Barangay Tarusanan, Kamaligan, Camarines Sur sa ginibong anti-drug buy-bust operation kan Subanggi sa Barangay Kagbunga gayon sa Camarines Sur sa pangingenot man kan PNP gayon sa asin Provincial Intelligence Unit kan Camarines Sur, PNP. Nakabakal ang mga operatiba nin sarong plastic sachet, nin subot shabu asin nakarecover pa nin 4 na suway na plastic sachet, nin pinagtutubudan illegal na droga. Nasa kustodiya ng unyan kan gayon sa PNP ang arestadong misis. Sa iba pang bareta, 5 aldaw na sugod barangayan vaccination program laban sa COVID-19 nagpapadago sa syudad ning Naga. Aramon taman ang kompletong detalles kayan sa report ni Jerome Bree. Nagpapadagos ko niyan ang 5 days sa Suyud Barangayan Vaccination Program sa 5 barangay sa Naga na konsiderado nga may hababang nababakunahan kontra COVID-19 sa enterong syudad. Kabali ang Barangay Pakol sa may hababang nabakunahan na kaya kasudma. Labo-labo ang pagbabakuna sa kada harong sa barangay katabang ang Department of Health sa Camarines Sur, City Health Office asin mga BHW. Province po ang may kasugan kaidto sa Naga City po naka-identify ng 5 barangays. Kabali po ang Barangay Pakol na medyo may dakul pang day pa nakapagpabakuna. Kaya po sa ngunyan po nagkakanda kami katong sa muyang barangayan suyod vaccination na kung saan gigibumi po ni sa laog ng 5 aldaw. Naka-first day po kami kasudma Sir Jerome and may 4 pang aldaw na natatada. And kasudma naugma po kami nagkaigwa po kami ng 100 total recipients sa town housing po sudma. Maski po nag-start lang kami mga 8:30 hanggang 2 o'clock lang po kami kasudma. Sobra po si init.
magayon po sa naging turnouts. Nangapudan man ang opisyala sa mga day pa nababakunahan na magpabakuna na, ninulitan na sa 70 hasta 80% pa sana kada populasyon kan barangay ang nabakunahan kontra COVID-19. Okay, pangapunan ko po sa gabos na pakula, ano po, na kung makaabot po sa tuyang mga harong-harong, ang sa tuyang po mga vaccinators, ang health team, halik po sa Department of Health, mga registered nurse po yan, mga midwives, saka mga barangay health workers padaguson po nindo asin pagtabangan po kita. Ay papaliwanag man po sa Indo kung ano si karahayan kasi mga bakunang ipigtatao sa Indo. So mag-avail na po kita kasi po sarap po sa rason dahil na po kamo mamamasay pa duman sa mga vaccination centers dahil na po marilinya duman para po makapag-avail lang kang libreng bakuna. So pigdo dumanan mi na po kamo harong-harong padaguson ta po sa tayong mga vaccinators. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Sa iba pang bareta, sarong workshop para sa integration of 21st century skills ang pinagibong niya na aldaw na inatindiran kan mga personahe hali sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan na igwang kurso ang TESDA. Sa paliwanag ni Dr. Regina Valencia, ang presidente kan Association of Technical Vocational Educational Training Institution in Camarines Sur, mas matatawanin di kalidad na pagkanood ang mga estudyante sa paagi kang itutukdo sa sainda sa paagi kan TESDA curriculum. Saro sa mga iilalag po dyan itong inaapod na Supervised Industry Learning or SIL. Kaya magkakaigo po kita ning MOA, no? MOA po sa mga industry-based industry-based na mga programs para po talagang ma-deploy ta itong mga estudyante ta duman sa pag-OJT haninda. Kadakulon po na dapat pong kadakul po dapat kitang mahagad sa industry para po ining mga estudyante talaga ta kung anong nanood ninda duman sa training, iyo ang dapat nindang magibo duman sa indang duman sa pagtatrabahuhan ninda. Asin yan ang katilipunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para permi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.